Ɛn lor kamaan ke nyandiɛ̈, kɔc ke Yirol ëbɛ̈n, ku leer abï laar agut en cï Greater Bahr el Ghazal region. Ke kɔc ë guiir tɛ̈n, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, ŋɛ̈ɛ̈r wun nyaŋ keek, ku ŋɛ̈ɛ̈r bɛ̈ny Mapur Kulaŋ, kë yen ë wun ëmɛn, yen cï wɔ bɛ̈i ëtɛ̈n ëköölë. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Yen ë ke cäŋde, wek cä ke loor apɛi, buk bɛ̈n në occasion cït kënë yic, wek ku bï loor. So yen alɛɛc duɔ̈n ë ka, ku wek cä ke loor wedhie, në tɔ̈ duɔ̈n tɔ̈u wek, cï kuɛ̈n wën cïn wok kueen ë protocol duɔ̈n, agut ë raan cïn ë kueen, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ba la bɛ̈n ë lɔŋ de community de Pathuyith, ku jɔl Aŋakuei, ku ye kɔc ke Baidït kedhie, ku ye ke kɔc paan Bor de Jonglei State, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th aya, lɔŋ kɔc dït, lɔŋ diäär, lɔŋ mïth, wek cä ke loor, wek cä ke welcome, man adäk yen, wɔɔk buk tɔ̈ në occasion dan yic, ku buk jam. Ku ka cä piŋ nhial ë lɔŋ MC man adäk yen, apiɛth arëtic, na ye raan wɔɔk le jam alë, kë nyic man adäk yen, wɔ tɔ̈ ɣɔn wääc, ku wɔɔk alɔŋ ɣɔn juëc ye ke lɔ dëër, so apiɛth, buk wën cï luɔk wɔɔk, buk dhil muk nɔm, man adäk yen, na cï yen dï kerou, wala cï dï ku dhiak cï tïn acïn ë luɛɛl thïn, ke yen ë bä looi. So wek cä ke loor wedhie, në tɔ̈ dɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈n, cï we bɛ̈n, ku we lɛc kek në bɛ̈nduɔ̈n, wek cä ke leec. Thank you.